Mazal-aɣ d Imaziɣen, ad nerreẓ wala neknu, s wawalen-agi d wiyaḍ nniḍen i d-tella yiwet n tikli n les étudiants n tesdawit n Mulud At Mɛemmer i temdint n Tizi Uzzu, i tṣebḥit alammi d talemmast n wass, lḥedd-agi, 19 di maggu 2013. Tikli-agi xedmen-tt-id les étudiants akini i wakken ad ṭelben azal n 10 tneqqiḍin yeɛnan tutlayt tmaziɣt d wid i tt-yesɣarayen neɣ i tt-yeɣɣaren. Gar tneqqiḍin-agi ad d-nebder tiririt tmaziɣt d tutlayt tunṣibt di tmendawt n tmurt, aseɣri-ines obligatoire, asexdem n wid yesɛan les diplômes n tmaziɣt. Wid ixedmen tikli-agi heggan-d snat tebratin, yiwet ad tt-ceggɛen i uselway n tegduda, ma d tayeḍ i uneɣlaf n leqraya. Tikli tebda-d zdat tesdawit n Mulud At Mɛemmer, tɛedda-d di tlemmast n temdint armi d axxam n lwilaya. Tɛedda tikli-agi di laman, ideg i nwala ula d ssrabes n laman ḥeḍren bac ad d-yessren abrid i wid ittikin i tikli-agi. Tizi Uzzu, Belqasmi Muḥend Saɛid.